Konsellu Imprensa pronunsia ba públiku kona-ba rezultadu levantamentu ba interferénsia SECOMS iha redasaun RTTL EP. Ao mesmo tempo, esklarese mós pozisaun kona-ba ideia Konsellu Imprensa nian iha revizaun ba lei SECOMS atu atribui karteira profisionál ba media officer. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun Konsellu Imprensa, Kintal Boot, Dili, segunda-feira, loron 5 fulan Agostu tinan ne'e. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote esklarese, bazeia ba faktu hirak ne'ebé iha, Konsellu Imprensa hola pozisaun hanesan tuirmai. Primeiru, kondena maka'as asaun intervensaun ne'e, tanba atitude ida-ne'e kontra artigu 40 Konstituisaun RDTL, pontu 2 ne'ebé dehan, liberdade ko'alia no informasaun nian labele hetan limitasaun husi sensura ruma. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós Jaimito de Araújo. Konferénsia imprensa. Maluk sira, Konsellu Imprensa Timor-Leste nu'udar entidade administrativa independente ne'ebé atua ba iha setór komunikasaun sosiál nian. Define tiha ona iha Lei Komunikasaun Sosiál númeru 5/2014, loron 19 fulan Novembru. No Dekretu-Lei númeru 25/2015, ho knaar atu asegura liberdade imprensa no liberdade espresaun. Hakat husi baze legál ne'e, iha SEI nia ezisténsia hahú fulan Maiu tinan 2016. To'o agora ne'e, kontinua asegura servisu jornalizmu no média, inklui hamriik metin ba defende no asegura públiku nia direitu atu hetan notísia ne'ebé loos, momoos no kualidade tuir Lei Komunikasaun Sosiál no Regulamentu Konsellu Imprensa nian. Hanesan ita hotu hatene, ona iha fulan hirak liubá mosu notísia média balu ne'ebé deskonfia intervensaun SECOMS nian iha redasaun RTTL EP, liga ho notísia kona-ba Primeiru-Ministru Xanana Gusmão ne'ebé lakohi kaer liman ho membru governu sira bainhira fila husi Suísa iha loron 23 fulan Abríl tinan ne'e. Bazeia ba informasaun ne'ebé mak Konsellu Imprensa estabelese nia komisaun ida hodi buka hatene loloos faktus kona-ba informasaun ne'e. Komisaun hahú nia servisu durante fulan Juñu no Jullu, hodi buka informasaun direta husi entidade oioin, inklui jornalista RTTL EP. Liuhusi dadus ne'ebé hetan, komisaun konklui ho faktus sira tuirmai. Ida, SECOMS bá duni iha sala redasaun RTTL EP nian iha loron 23 fulan Abríl tinan 2024, akompaña husi Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL EP. Rua, SECOMS rasik bainhira partisipa nu'udar oradór iha The Dili Dialogue Forum, rekoñese katak bá duni sala redasaun RTTL EP. Tolu, konfirma katak SECOMS halo duni intervensaun ba sala redasaun RTTL EP nian hodi muda konteúdu notísia ho títulu Primeiru-Ministru lakohi kaer liman ho membru governu bainhira fila husi Suísa to'o Dili. Bazeia ba faktu sira-ne'e, Konsellu Imprensa hola pozisaun hanesan tuirmai. Ida, kondena maka'as asaun intervensaun ne'e tanba atitude ida-ne'e kontra artigu 40 Konstituisaun RDTL, pontu 2, ne'ebé dehan, liberdade ko'alia no informasaun nian labele hetan limitasaun husi sensura ruma. Rua, lamenta atitude ne'e tanba asaun ne'e bele kontribui ba hatún ranking liberdade imprensa Timor-Leste nian iha tinan hirak oin mai. Tolu, Konsellu Imprensa husu ba SECOMS atu hapara intervensaun hanesan ba redasaun média hotu-hotu iha Timor-Leste iha futuru, hodi hametin no asegura liberdade imprensa no liberdade espresaun. Haat, Konsellu Imprensa hato'o nia apresiasaun ba parte hotu, inklui jornalista hirak ne'ebé kontribui ona informasaun hodi kompleta SEI nia deskoberta sira kona-ba asuntu ne'e. Lima, enkoraja média no redasaun hotu atu hato'o informasaun ba Konsellu Imprensa bainhira hetan intervensaun husi sé de'it ba sala redasaun sira. Neen, rezultadu levantamentu ne'e sei submete ba entidade sira ne'ebé durante ne'e defende no promove liberdade imprensa, hanesan Prezidente Repúblika, Parlamentu Nasionál, PDHJ, Asosiasaun Jornalista sira no sosiedade sivíl. Ikusliu, sei submete mós rezultadu levantamentu ne'e ba SECOMS nu'udar referénsia. Dili, loron 15 fulan Agostu tinan 2000, deskulpa. Dili, loron 5 fulan Agostu tinan 2024. Otélio Ote, Prezidente Konsellu Imprensa. Konsellu Imprensa husu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu hapara intervensaun ba redasaun média hotu iha Timor-Leste, hodi hametin no asegura liberdade imprensa no liberdade espresaun iha rai-laran. Reportajen Vai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.